esta otra nacha. Es el que le tiene, más abajo la puede hacer. Abajo donde tiene el mecate rojo. ¿Ah? ¿Cuál? Sí, pero si quieres jálalo para arriba para que vos lo otra, No joda, perro, ya me va a bajar la otra. Mira que le digo que esa bolilla ya la han reventado. Wow. Whoa!